Moien! Haut ass Ouschterméinden, Feierdag. Deen Dag wou normalerweis d'Eemaissen ass, zu Nouspelt an och an der Stad. Leider fält déi haut och erëm aus, sou wéi vill aner Saachen. A wat kann een dann aus esou engem Dag wéi haut man? Feierdag, et ass roueg, mir sinn all doheem. Ech proposéieren, mir man haut e Cocktail, e gudden, erfrëschende Cocktail. Ech huelen iech elo mat an ech weisen iech wat do dra gehéiert. Fir eise Cocktail brauche mer just puer Saachen, Waasser, eng Zitroun, Hunneg an en Téi. Wéi en Téi, dat hänkt natierlech elo dervun of wat der sou doheem hutt. Ech hunn hei verschiddener. Ech giff soen haut decidéieren ech mech mol fir sou e fruuchtegen Téi, e roude fruuchtegen Téi mat Hammbier, Spackelter oder och Friichten aus, rout Friichten aus dem Bësch. Fir unzefänken gëtt Waasser gekacht. Mam kachende Waasser gëtt den Téi opgeschott. Voilà. An da gëtt deen zéie gelooss. 5 Minutten. Sou, 5 Minutte sinn ëm. Da kann ech den Téi eraushuelen. Voilà. Sou. Fir dass den Téi ka bëssen ofkillen, schëdden ech en aus der Thermoskan eraus an eng Schossel. Eisen Téi ass mëttlerweil ofgekillt. Dann huele mer nach den Hunneg derbäi an d'Zitroun an da vermësche mer dat. Sou, d'Zitrounen opgeschnidden a gepresst. Dat schëdde mer hei an eisen Téi. Ee gudde Läffel Hunneg dran. Wann den Téi nach e bësse wodeleg ass, da léist den Hunneg sech natierlech besser op. Den Téi soll awer net ze waarm sinn, well iwwer 36 Grad verléiert den Hunneg u senge gudden Närstoffer. An dat wier jo e bësse schued, wann dat dann ze waarm wär an déi Närstoffer net méi am Hunneg dra wären. Wësst der iwwerhaapt wéi gesond Hunneg ass? Hunneg frësch vun de Beien, dat ass e méi e gesonden Zocker wéi aneren Zocker, wéi de wäissen Zocker zum Beispill. E geet méi lues an d'Blutt an et gëtt kee Karies. Da fëlle mer eise Cocktail hei an d'Glieser an. Dann hunn ech hei nach aus dem Tiefkühler bëssen rout Kréischelen an där schwaarz Kréischelen an och där wäisser. Fonnt gëtt et nach net wierklech vill, mee déi zwee kleng Stécker hei, déi ech fonnt hunn, déi kommen awer och nach a mäi Cocktail dran. Sou, da wier eise Cocktail prett. Also nach eng Kéier zur Widderhuelung, e Friichtentéi, roude Friichtentéi, bëssen Zitroun, bëssen Hunneg, ech hu lo nach hei Kréischelen dra gemaach an zwee Blieder Menthe. Natierlech kënnt der och all anert Uebst do dranner schneiden, bëssen Äis fir et méi erfrëschend ze man, méi kill ze man an dann Prost! Richteg gutt! A fir är Elteren kënnt der natierlech bëssen Schampes nach derbäi man, da schmaacht e wuel sou gutt. E schéinen Ouschterméinden, bis dann!